Жэл бүри ноябрь һарын һүүл багта дэлхэй дээрэ автоунаагай гэнэ усалда хохигшодой дурасхаалай үдэр тэмдэглэгдэдэг. Энэ үдэртэ зорюулдажа, Буряад Уласай харгы дээрэ аюулые сахидаг сагдаанадтай хамта хэдэн хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэһэн байна. Мүнөөдэр бидэ ДТП-дэ гэмтэһэн бүхы дэлхэйн үдэртэ зорюулдаһан хэрэглэмжын хэмжээ ябуулга үнгэргэнэбди. Харгын аюул бүхэн һогтуу жолоошодой гэмээр болодог. Харгын ябадалай гуримуудые эбдэхэгүй, аюулай хоёр шангууд тухай сэдэбүүдтэ зорюулдаһан һануулганууд энэ үдэр унаагаар ябагшадта тараагдаа. Харгын аюул бүхэн ехэнхидээ һогтуу жолоошодой гэмээр болодог ха юм. Жэшээлхэдэ, байгша оной 10 һарын туршада тэдэнэй гэмээр 114 харгын аюул ушарһан байна. Тэрээнһээ боложо 49 хүн наһа бараа. Харгыда самое главное һэргэг ябаха надо. Хамаарха яаха, тэрэ ондоо телефон юумэндэ хамаархагүй. Элүүрээр тии, һогтуу ябажа болохогүй тии. Хуу юумэнэй һогтуугаар лэ. Харгын ябадалай аюулгүй байдалай шиидхэгдээгүй асуудалнуудта олониитын анхарал хандуулха, харгын унаа тээбэриин аюулнуудта наһа баралгые ба хоёр шангуудайнь хүндэ байлгые доошолго хадаа тус хэмжээ ябуулгандай гол зорилгонь болоно. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.